Iphondo laseGauteng lincotshile lilindele ukunyuka kwamanani abantu abanentsholongwane kweliphondo. Loo nto ke ibabeka emngciphekweni nengakumbi abasebenzi bezempilo nesele bephantsi koxinzelelo olumandle kakade. Omnye umongikazi kwisibhedlele sikarhulumente kweliphondo wafumana le ntsholongwane esemsebenzini. Uyidandalazisa le meko yakhe ngolu hlobo. I was having this high fever and then I was having a shortness of breath and then at times I was having a difficult dry cough. Then I have to decide to go and consult. Yaba maqongo ke imeko yakhe de wayokulaliswa kwigumbi labagula kakhulu. I was hospitalized for 3 weeks in ICU in one of the machines that they call it high flow. Khange kube lula ke kwindlela yakhe eya ekululameni. Because of this traumatic situation that I went through, I have to arrange and decided to go home to see my family. Then I went home and see my family where it was very difficult for them to accept because really I was not sick, I was dying. Sithetha nje uMzantsi Afrika uqabele kwi-200,000 yabantu esele benale ntsholongwane. Ukanti kulindeleke ukuba inwenwe nangakumbi le ntsholongwane eGauteng de yodlule neNtshona Koloni. It was not expected to happen this soon. It was supposed to happen around July, around end of July, in terms of our modeling. And at the current rate, we are seeing that we are having a fast increase, and it's something that concerns us. Kule 200,000 yabantu abanale ntsholongwane kweli, bayi 97,000 esele bephilile ukuza kudika ngoku, yaye sele bengaphaya kwe 3,000 abaswelekileyo.